Maya hutara moksari loinana channel asina ngasi thagachagadoriba video ase channel asina tha khoding leptana thagacharakpa video ama aduga aigi subscriber aduga aigi viewers singa khawrana ngaiduna leiba video ama khudol tamjari madudi handak laiba Fairen thaja masida afabu numit aduga thaban sigumba leidana sigumba gi matang dai tare mamansu sigumba video kya ama senduna la kumaramna masigi video se thagapiro aiduna mayanu khawrana ngaibani aduga harigo video se Fairen tha yawa abanina masisu thagataba sungya ma yadre khalaga masi thagatsarapne dana hajari ngasigi yimbiribu khaipuru mupu channel sina taramoksari video se miyeng kaminalsi waksingi yamna ingba adugumba hariba khaja masi loirakpadagi Fairen thasi yore Fairen thagi amawu nusit sipa horani aduga aying mise masisu kharaga saba horani yamna nuwaiba adugumba tha mo idin haibidi sai horpagi 2025 sigwena hana waksing yam ingambado madudagi khara sagalappa nungsa ye maisa tha phangpudigi mayamse hana ingdana tasandana leiramsingdo kitang nuwairane tare isagi thabak pangthokpa adi thobain khang chatpa khotpa angang makto su school ka wakhapa leida sigum matang Fairen tha sidadi ayamba dum haksang nuwaiba haksang pawogini waksing thaja ayamba haksang nuwaitaba haksang naba adugum kya amadum thengarang bani haitare do Fairen tha yorabunina adugum kya adu haboira gani hadana ahan badam sima mayamda haijari aduga haiba Fairen tha ja masida chaikabunami se aduki matik afabunami ne kanagum miyo amana ai Fairen tha sida ai afaba thaba ama tawge ai thaba ama hauke ai dukan ama sangage ai yum ama sage natraga ai anga school ka ba hawange natraga ma coaching ama salange tuition salange leidana natraga kanagum nupi yamba masawai sangda nupi amana angang unage haibata gadi karambanami lobadagi aga unan daise akoina kuthi yengsu nuaite leidana sum kayge hairakadagi nuaina de yengna de aduna numi afo khanai haibadi numitse phatabna mitapogadi sum kai oigani kai sum masala khanjaba aduna numi afo bai khanari baneba aduna hariba Fairen tha sida numi afo ba ma irai laine khangi haitagi da akoina tha sigi chaikabuna me se khanbe ai hari basai kabana mese masi mamangda eihakna video kya amasum semduna lakwa maramna masigi matang sudum fongdokchana lakhre chai kabana mitta thabak thoram pangthokpa hauba masi afabo oi daw yai mongol oi ka haineba aduga hari basai kabana mesida angang amo unaba masigi angangse mayam maratagi mithoi mihenbu oi ini haidana hairamme haibidi ma ki marup sing mawanam sing pulakpa adugumba matangda mahana khara mayandi hai singbugumba mana khara lairga sudus kitang manga leibugumba adige mahana hayeng chawraga angangi wanga tanatra kanagum ai viewers singe markta sudum chaikabna mite popon yawangani ko adugumba viewers singe se laiba phobu singe adana yam phaba numitni haidana simma thamjage aduna Fairen thagi chaikabna mise lingthokaba lebakokpa hinjagisa hairiba numit ahumse chaikabna numini numirasi yamna phobu numini haidana nyanda khananjari loinana afabu numi lairabunina kitang phattaba haitare ko adugumba amasudum yengbe ai masi khamjinbi ai haitare haibadi tanabu numi se akhoina thawai panba jiba lowba pithokpa sanphok changchin kai haine kanagum miyo mana hoyema lawsalapa kanagum miyo mana hangdong pithokiba laidana jiba natragana miyo yama yumamada tanabu numi sida laga lection ba natragana miyo yama tanabu numi se chat khraga ba fo amadli uba asigumase kya kamade phatti haibirame maramusina hariba tanabu numi sisu akoina khangjinba tangai phate aduna Fairen thagi oina tanabu numi se leiwak popani tuesday masi chaikabsu afabu numi ki marakta monday tuesday wednesday habsida tanabu su tuesday amu yapsule numi se adum afabusu adige tanabu su yapsuleba adu si mayam chamam no badum yawiko masigi madangda haifet mayam da dum haijaramge madudi tanabu numitta phatten hairambasa mahaki thabak ki makha poliko thabak suni amu wa keno mo haitariko natraga angang ona kaijaru bamuniko adu sigum matangda afabu yenge haitargadi achai ka batai haiduna su tanabu mitaramgadi kitang ma se yengthong chin tomnaba ma tangai phate aduga tawdaba sungya ma yadraba haitariko hariba numi sida tawdaba yadre abidi lebak kuna misida I thaba ma tawdab sunga yadre adu itadi mongolda wakhalda pet kano khandaraga chaikabsu taiko dadi khadi dum saphani ko na haidana haibidi hairami base Lairiktagi da habirami base tanabu numi se chaikabada yawmagadi chaikaba taramagadi tanabagi fall dos punama ko haidana haibirame
ado si hairame haiduna su yam luba thauti aigi motati adu motte abuk tawhaningde tanaba numit taagati sei kaaba su oi haiduna yam luba thabo itagadi madumadi tophoga atokunumi khambiyo haiduna sumai thamjage masi aigi moni ko Lairiktagi taraba haribu numit Tuesday je masi sei kaaba su yarabanina masi for phattabi dos punama koi haiduna haibiramane haibidi sei kaaba ja tikematik mana percentage singa pumbatan sei kaaba hena phaba itaribo adu maine pirame aduni sumaina thamjage mathangi sina Fairen thagi oina thasi maike se adum kharga adum yengnei ko kanagumba lampai chatpa de toining satkanba adugumba mi oitaragadi masima adum khanjinba yai aduga toina khanada usudum yawi ko ado akoina si ahal laman singna thaina dige dum yawma ma haitariba masima adum akoi khangjinbada adum taifa deba tha me goina kai lege yabsida masi dum yawbo gi sukai de aduna thasi maike haibata agadi akoina thaba ma chathokbu matamda chathokraga mafam aduda liu haita haide maikei ni ba maikei rong ni thasi maikei habne ado Fairen thagi oina thasi maikei se nongchu phaire bisne nongchu maikei sida Fairen thagi oina yari naba chatheide tawheide phatte haidan habiramne kala gumba jigin kalpa angang singna haidise tawheide phatte sigumba tawringai da phaide cha kana tawrabani sotharabani adu tawrabani ka hairangani ko haina badum yaw social media da gase koi mete gi di phatte tawheide hausina smai tawi ga atugum do phai ahalaman hai indo adugum mioi gatane ado afagi event moino gi daga yaningdaba ga event naga haidina ko kanagumba mioi khaladi hairi basing da tasallaga moino tingam drabunina masada parpok chakcharaga asigum masi tawga adu tawba mete gi di basidi sumai sum tawringai da dum le hodabni ga sigumba mayanga pasing duni phawoi dis pasim changba leidana adugumba adi wat pa da oi singja masigumba ngakpa singjini ko masigumba ngakta basingduni ko mathong khangdaba meyama sumaina tawnariba pharak tanariba adum yawdaba nateba juban teban pharak ta bai tar ko thani ahalaman singna ebene moinu ki mai popta kado mawalok da bi tar ko yumsa su mathong khangdaba hai tar yungi yumsa yungi kayani kaya soiba adi imung amada leigedaba khotkadaba fungagin kamai toba khotpa sigumje thoksadabadi sum nathairakpadi akhoi meiteja mutpa da molakadoine adu sigum masingje ngaktuna lakuse ahlam singna hairami hadan sumaina ngaktuna lehobuse masina koi hujiboba hingibliko lining thoksana mi leiriba yumda kubam yadunga leiribese masi yamna lubani ko masi leiba maramna kanagumba atopa dharma oibi ai atopa haidi mapalom dige amba leidana sigum mayam suna paisida saphuke ama humjali ye khaiba ke am yawi thingai ke am yawi ado hujiboba feeling dra dum leidana tanatun ngamde dana ado sije thani ke halam sin hairam basing do ngaktuna leiba mioi kharadi leiba maramna ne adu legandrgadi naana loirani masi aida nakalam do koi thokoi go sum naha singna sum hainaba yawe tawheide phatte hairi kanda phaidi sumai tawre sumai tawrani adugum haire sing do adum masam sana adum khantharabe yengbiyo go aije kaji fion de leike akhoi gi mungsina kamai tawrige kidan khandawo ahalaman sing haire me singja mase ngakadabne phattaba soiba adugum bodi adum semdok tuna lai dari ke am irega sum lai benina ado afoba sing masang moiba chummi haidan khanoba sing do adune bule howisi phattaba sing chatrasu yaba sing de loina adum mangra ngatane adu tawde adubdi adum le hobune masima thamjage aduga mathangi oina Fairen thagi oina mai chakpa thaban mamui chakko thaban se masi yamna luba thaban haidana thengnei ko masi ahal khara de sum aini sum thengnajabadi gi sisu sum hapsadana laksabani mamui chakko thaban se aduke matik lui haidana haibirame adu de afaba thabak tham sigum masi hariba thaban sida tawnade haidana haibirame angangi naunnaring tawbuse turai iri sienba adigi hariba thaban sida luhong khehong torgana phattaba nangi kana haibirame aduga kanagumba hariba thaban sida angang unargadi angang ado madu mai ana ek khara toini yawbugumba adu natragana angang ke masing yam phattaba adugum oigani haidana haibirame masi je hariba ina ngasi pijagadribi thabaje masi haipe yenga kana sigi thaban kokko yawge haipe tasudum naina biyo ko adum khari dum chumbane tana sumai thamjige chumbuduno ai channel sina lokhotuna dum lakunuko ai channel sina Thamjariba video singja aisu video se phanabe sema banina asoiba aram bade pa habya banateba adun haipet yenga adum khaiji dum lokhotuna laksabane adumanga nasi fogo mayam nungsibuduna si yongjari igune
Fairen thagi oina mangmaichakpa thaban asi marini panba amasung taraga mapanni panba hariba thaban ani asi mangmaichakpa thabani loinana maraktana akhoi Fairen thase tha tarani tholebisida adum tha Fairen thasisu adum afaba adum tha ama oye haibadi akhoi gi meitei gi oina yum saro gi matungina yum saba yaba tha yadaba tha na khara pirame yum saba yadaba tha kan harimi bise akhoi gi nong yam taaba matam nongju tha gumda adugumba tha adugum haitari ba tha khara leiko adugumda de akhoi yum saba gi yabase piramde ahalama singa phajana dum yengam haita aduga ka hen ingba ka hen kana tobu matam haitari ko sigumba matam nasu piramde ado Fairen taje masi yum saba hobu yai akhoi gi tha taraga ni thoisida adum yaba khara dum leiri yadaba khara dum piri ado yaba gi marakta Fairen tha asisu amane ba kana go mi na yum saba hoge haiba taragadi Fairen tha je hobu yai aduga saba hobu yai haidana masaje aige phamjina kari de phammi kana haipe yeng dabida sajambadi yate ko isana aige phamji kari de phammi phamgi matungena su aige sigi video gi mamangda dum khara naina khreba sanda phamba adagi yenda phamba adagi usida phamba yaba haitare ko haide pham yum saba yaba pham mari ma yadaba mari ma kai leidar adugumga do khara yengbodi changi adugumba singdo yara agadi adugumba singdo yum saba yaba he matang oiba taragadi tha amu yengakpa matamda Fairen tha sisu yare hadana sumai thamjawni ko mathangi thamjagadoribasina Fairen tha gi oina chahidaba amasung chilhaidaba chahidaba chinjak chilhaidaba lei haitare chahidaba chinjak se karago miyo singna hojikti ngatnoribase ai isa sida nungai tawa ai je diabetes ki ai bp adu ki haitana mana ngapchabudun tongan ba maniko aduga haribu ngasi gi sina thani ikwai kusinga tha sida chabu yadaba adugum chinja haidana khara lerame masi amarom sum yengjilugu matamda tha aduda akhoi marang kaina phangba adugumba magi matamda hor poita gadi madugi ti kesu akaiba leramte aduga atopa tha matamda horga mai matam chana daba matamga kitang kana tawdaba adugum sinjak sigum se ayamba oyu jane aina sum yengjab laita ado hariba Fairen tha gi na saide sinjak se phaija amasung yempat hariba ani asi sahide sinjan haitana haibirame aduga chilaidaba lei se masigi wenadi thoina duna mayam khanade hosguma tamda lei su kya sinade aduga mamangi matamdidi lei se adu kematik sinarame lei chinba sige matung tarakudigi akhoina sana chinare ibse masi akhoina lei haitan haigari bisne maming lore ni ba mamangi da akhoina lei se dum chinarami ngatane epi khudemak adum ayamba lei sinaran lei sina mage manam nungsiba sufungdue aduga lei sina mahak se mapu palabini natrika pandribini haibu su phungte leidana ko lei se makhan yega yamna sige matang lei sige matang dang naina boda dum penoma dum oigen haitariba ado hariba Fairen tha sida chinbe adabu lei haitana ama haibirame chinbe adabu lei se sanare hariba lei asi chinbe ate phatte haitana haibirame masi ngana sanaba halam singna sum ibiramuduni ko ngasi agi channel sinasu khara doisu kana gadra adigi yengibu maraksida masana aise masi ngana sasagi ka khara doisu khanba mi khara doisu leram gadra si khalaga video su khojabni ko haibide hojiki matam se adukematik chakkalaba matamne ado ayana ngasi puthoribu video singasina mamang thaina gi matam haidi kayani adugum matamgi mirang thuruba adugum lari khara degi phamba adugum khara khatani ko masina mayanda kanarambe yai kanaramdabe yai kanai khalba miyo singidi yamni kanarabani aduga thoina khandaba miyo singidi yamna kanadaba adugum boina khalamasu yai ado modongi wakhalda leire ayakidi mayangi oina sigumba ipa ipu singna haibiramba thabiramba singese mayamna khara yohamjaba khaktani haidana haijari nasigi video hawudi lu fawa yengbiriba sinilawsin sina amuka na thagapa pongdokchari matang swaida video si loisinjarege kanglai faimana yai fare